dhal tueŋ. So question number 1, alueel yeŋu Macom. So, an bï raan ke yï thiëc. So, you are welcome. Yïn ë cɔl ŋa? So, raan ënë cɔl Baba Chakula. Yïn ë cɔl Baba Chakula. Baba Chakula, Macom yeŋu? Macom. Macom. Macom yeŋu? Macom ë raan atïŋ kaman ka cï bɛ̈n bäkë ka tëë kuïn ake thar, ku lueel acïn kë tɔ̈ paande. Yen ë Baba Chakula yen ë Macom ë raan atïŋ kaman de bɔ̈, so ka thian kuïn ake thar, ku lueel acïn kë tɔ̈ paande. Baba Chakula, yen Macom, Macom ë raan akï kuïn tääu ake thar, cï kaman bɛ̈n ku lueel paande në cɔk keek. Yöŋ yï wɛ̈n tïŋ kën lueel. Kuc ruai. Kuc ruai. Kuc ruai. Ayen kuc ruai, tëde bï thiaan yen akuc ruai. Okay. Question number 3, ajam yöŋu nigga ama ye raan tɔ̈ nigga cɔl nigga. Question number 3 ye nigga. So, Dɔmbalai. Ama jɛ very good. Okay, Dɔmbalai. Yöŋu nigga. Nigga. Ee raan kuc tënë dhiëëth yen. Raan kuc tënë dhiëëth yen. Ku cï ŋa le thï cuɔl. Cï ŋa le thï cuɔl. Ku ŋu dɛm? Ku cie kɔc röt riëëu ke panden riëëu. Ku cie kɔc panden riëëu. Ku cie lɔ, ku cie lɔ thukul. Ku cie lɔ thukul. Acäkï piŋ alueel Dɔmbalai. Alueel raan nigga ye raan cie nɔm thëër. Acie lɔ thukul. Acie kɔc panden riëëu. Ku cie ŋa le thï rɛɛc, ku cie waak ya cäk piŋ. Yen question akër, ee corruption. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ya de nyan jur nɔm, atɔ̈ wei. So, ee yïn ë cɔl ŋa? Yïn cɔl Funke? Funke, corruption yeŋu? Corruption. Ee kënë raan bɔ̈ kuïndïïtë, muɔny meth kuïn thiinë. Ee kë raan dït muɔny meth kuïn thiinë. Yen corruption. Yïn ë cɔl corruption. Yïn ë cɔl corruption. Ya, ya, thuk. Ye cï bï na thuk. Okay, acäkï piŋ. Acäkï piŋ këdï yïn ë cɔl Funke. Acäkï piŋ këdï yïn ë cɔl Funke. Wala corruption, ee kë raan dït muɔny kuïndïïtë, ku muɔny meth kuïn thiinë, ku ya yï bï na thuk. So, yen kë ye yï wɛ̈t raan bï gäm kan ë tök.